Kaya tagayan niya eh. Vlog kayo to apo ha. Vlog kayo to. Ang kinala dyan. Tatay. Nyati linuto ya apo. Dinangdang apo kin bola bondit bola bola. Okay. Anang barangay dito eh. Okay. Anang barangay dito apo tay? Anang barangay dito apo? Anang barangay? Anang barangay dito eh. Anang barangay dito apo? Anang barangay? Sentro. Sentro. Okay, ano niluto ya po? Vlogger po kayo? Vlogger kayo? Sardinas and corned beef. Saan po? Isda pa din ang dinataan. Mabalulukutan? Yes, sir. Ay, niluluto pa lang. Okay. So, dito sa kabila. Kanin po yan. Okay, kanin pa lang. Sige, sige. Ano tinuluto niya po? Barangay? Okay, sentro pa rin. Okay. I-vlog kayo, i-vlog kayo. I-vlog kayo. Ano tilinuto niya po? Barangay nakatutan. Dito tilinuto yun. Kuray. Sama lang din ah. Ano lang na? Dito na, may vlog dito. Ano kagawad? Okay, nakaluto na nga ayaw. Hi ma'am! Hello! Buwan ma'am! Gana pa nalunin. Ano natin ang barangay po? Barangay na huli-huli. May barangay na huli-huli. Barangay San Juan. Sige sir, may vlog kayo to ha. Vlogger ma'am. Okay. Pwede to eh. Tagayam ni. Barangay Biglang sir. Hi, sir. Hello. Sir ko ato hindi ko na makilala. Man, Sir? diyak lang po nagamon. Sir? Diyak lang po nagamon. Bibita ka dito ya po. Yan, ikap gaya man ah. Jomar, kamu na eh. Sir. Ano dito? Lumpia, ganun, bola-bola, may sardinas at saka malunggay. Okay. Na may repolyo at iba pa. Okay. At saka ito. Nyata linuto ya po. Laman. Oh. Anya taluluto niya po. Pakbait. Ano atoy? Ano po? Yan ano po? Corned beef. Okay. Ya tiluto niya ti apo. Siya, di tabat.
gata, sardinas. Okay, Kap. Thank you. Vlog kayo to, Kap, ha? Okay. Thank you, sir. Ano natin? Ay, nalpas gaya ba ito? Yan, yan din natin yung apo. Natin natin yung. Ay, omelette. Dati kaya, magkakata, i-video kayo pa ito, i-vlog kayo to. Dati kaya, dito, omelette. Tilinuto da, okay, sige. Ano natin nga barangay po? Kasitan, sir. Okay, kasitan. I-vlog kayo, ha? Sige, sir. Sige, sir. Ne, tatagayam ni Kap. Kumita ka ito, Kap. Okay. Sige, sir. Dati ni, okay. Ito, sir. Ay, alang, talaga may vlog kayo. Okay, nyati linuto yung apo. Bats.